Magkakaigwa pa I think for the first time, Albay Women Leaders Summit. So, magtitiripon ang gabos na mga leaders na babayi poon sa, kasi babayi po ako ngunyan, kaya poon sa Vice Governor hanggang po sa mga kagawad sa barangay na mga babayi. Magtitiripon po sa Albay Astrodome on March 17 para sa first ever Albay Women Leaders Summit. Number one, kaipuhan gari pangpakusog man sa naini kibuot sa mga lalo na sa mga barangay officials sa aram tamang bagagabos na harani na po ang barangay election. Nagrarani na po ini. So gari ang obheto tadigdi na sana ang mga babaeng mga leaders dai naman lamang mabawasan. Kasi sa ngunyan, sa pagpreparar mi po piyo digdi sa event na ini, naaraman mi na digdi pa lang sa Albay, equal lang kitang 30% na mga babaying leaders. Oo, 30% sana ang tigakaputan kan mga babayi sa gabos na mga positions, elected positions digdi po sa probinsya kang Albay. Kaya sabi ko nga di man kita nag-ambisyon na maging kabanga, mag 50-50, pero ang hagad milang na sana di man mabawasan ang 30% tabi piyo. Iba man baga pag may mga babayi, iba man magdesisyon, and alam kong dapat talaga parte talaga kita kang nation building. So, giri pangpakusog lang inikibuot na kung gusto mo magdalagan, pwede kang magdalagan. Nagkusog ang buot kan sa tuyang mga kababaihan.